Nitwa Sandoro nkaba ndumumenyesha makuru wo kuri KZ TV. Aha anyico no babwira coco bamurakora subscribe kugira ngo mubandanye mushigikira impano z'u Burundi ndetse n'ibintu bigiye bitandukanye. No munsi muri KZ Media twarose ubutumwa buva mu gihugu ca Saudiya n'abarundi baba muri Saudiya baburungitse bifuza kubushikiriza mwebwe abarundi ndetse n'abarundi kazi kugira ngo murabe yuko harico mwobafasha no kuri leta mvyeyi leta nkozi nayone ndayisaba ize kugira ici ishikirije cyane cyane papa wacu nyene icubahiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Aha ni kuri KZ Media ndababwira ati kora subscribe ugiye kuri YouTube ni Kelvin Zihote. Kora subscribe ningoga kugira ngo mubandanye mudushigikira. Reka tubarondere kugira ngo bagire ico bababwiye. Allo? Sawa. Mumeze neza? Ego buke turashima. Aha ni kuri KZ Media turi mu Burundi Bujumbura. Hama ndagomba ndagusabe ubanze wibwire abadukurikirana kuri KZ Media wongere widondore neza. Nitwa Aline. Nkaba Burundi kazi nkaba mvuka ku Muzinda. Abandi muri Saudi Arabia muri Riyadh. Aba nkora mwibarabara. Ukora mwibarabara? Gukora mwibarabara bisigura iki bigenda gute? Gukora mwibarabara uramanza ukaza muri ukora muri contract. Abamabuja bikagenda nabi bakagufata nabi bakakwima ivyo kurya bakagukubita bakakwima umushahara ugasuhitamo guhiga umudereva akakuzana muri Riyadh ukaja ku mudarara ugakora akazi ko mu yindi nzu ariko utari muri contract. Okay, none ko tumenyereye abakobwa benshi bakunda kuza Saudi bigenda gute ko muhakunda cyane ni igiki kibatwarayo? Tuba tuje kurondera ubuzima no kurondera famille relation n'abana bacu canke n'undi muryango nyene bataba bishoboye. Uri kuraraba Saudiya babafashe gute bimeze gute ensemble y'abarundi mwese muri hiyo? Badufashe nk'inyamaswa sinovuga ko twoba turi nk'abantu. Nuvuga ko baba batubona ko menga turi inyamaswa, nuvuga ko baba batubona ko turi nk'abantu nkabo. Apare y'ingorane ufise nka wewe uri kuraraba hiyo par exemple nka wewe ubayeho gute? Mbayeho ndaja ku kazi afatana n'umumabuja kwa nkora mwibarabara akora akazi ko ku kwezi hari gahunda miri wisa yino cyangwa 2000 biravana n'ibintu mwafatanye. Hanyuma ukwezi guheze arashobora kuguhemba n'igihe ataguhemba umva uvuga ati mana ninje imbere ni wowe mana ubikwiye akazi ukora karavunye kabari kenshi ariko ubu kenshi ntago arareka kugwemba akakubwira ndakuzanira shortani ndakuzanira igipolisi. None uri kuraraba nka ambassade y'u Burundi hiyo ntacibafasha bigenda gute? Kenshi vraiment ico nico nari nkene cyanya mukuru ni gake sinovuga ni gake cyane kabaho. Iyo ufite ikibazo ukana umurundi wacu ni papa wacu urashobora kumubwira ati iki gusoma audio ntayisome niga mu telefone yitabe naho akakubwira ati rindira ariko bikaguma muri rindira. Okay, waratwandikiye message turakwitaba kuko turabarundi turazi yuko turabavukanye twese. Ndipfuza yuko uwo tubwira mu majambo make nk'ingorane mufise zikomeye cyane kugira ngo n'abarundi bariko baradukurikirana bavyumve. Ingorane nyamukuru dufise
ziturangije ishinga n'igipolisi cyinshi baragusanga mu nzu nta kintu kibi bafatanye waje kuruhuka kubera akazi ko ngakije bisaba bakagufata bakagutwara mu gashoni bakabiminja bakabaka amatafone n'umupapa wacu umutelefoni akavuga ngaho ntacyo mfise numva nubafasha ariko nashaka papa wacu w'Uburundi perezida yuko yodufasha akatuvugira basi kuri papa wacu ngaho ari ngaho ambasade akadusabira abarundi iyo babafasha atavyangombwa kuko birumvikana kuba mu gihugu c'abandi atavyangombwa birumvikana basi bakabaha amatelefone bakavugana na famiye zabo bakongera bakabasafirisha bakabakura muri ayo mateso babafungira ahantu habi cane ntibabagaburira n'abakobwa benshi naho amavidewo yashaka niko benshi babaka amatelefone nubahaye ariko amavidewo y'igipolisi kenshi turayafise bakanabafata nabi okay sister none ndibaza barakumva iki ndibaza biraza gushika kure turaza gukora ibishoboka byose kugira ngo bino bintu bigere kure babumve kugira ngo muronke ubufasha mbega uri kuraraba nk'abantu bafunzwe babafata gute uri kuraraba babafungira mu mazu baraza mwicaye mu nzu bakadodora cyangwa bakabomora umuryango bakaza bagasanga muri abakobwa gusa abahungu ngaha baba bicayemwo abakobwa gusa kuko ibintu byinshi naho bavuga ukundi haba hariho amakamera n'inzu z'abakobwa gusa binjiye bagasanga muri abakobwa gusa bababaza murafise ekama mukababwira uyaye mwese bagaca babatwara babafashe mukavuga ko muri abarundi kazi bagabatwara babatwaye mukoresha uwo munsi rimwe telefone ntimusubira gukoresha iyindi telefone baca babaka amatelefone ntawo boba bafata nabi boba bakorera agateka boba bamufata nabi bakamufata ku nguvu ntawo birashikira hiyo ko numva babafata giturumbuka batanabateguje oyaye ico ni kinyoma cyambaye ubusa sibyo barabesha okay bagufashe baragutwara none nk'umurundi wewe uri kuraraba ndipfuza uvuge nk'ijambo mu majambo make kugira ngo abarundi baze kumva koko yuko mukeneye ubufasha muyifuza yuko vyogenda gute ndibaza iki kiganiro kiza gushika kure benshi baraza kubumva turumva yuko ari ibintu bikomeye cyane gufatwa nabi uri umurundi birababaje cyane ndifuza yuko wobivuga mu majambo make ndibaza benshi baraza kuvyumva ndibaza n'ubufasha bubashikira vyihuse mu majambo make cyo nipfuza gusaba papa wacu Joel yuko yodufasha iyo abarundi bafashwe nk'ubu hari abakobwa barenga 100 bafashe baje kurya umunsi mukuru w'irayidi n'ubu baracyafunzwe mu gasho nta matafone bafise amafamiye abamama babo n'umuryango wabo barahangayitse mu Burundi icyo nashaka papa wacu Joel mu cyubahiro ciwe adufashe abarundi bafasha abarundi akagenda akabavugira bakabatandukana cyangwa bakatubwira ibindi byangombwa tukabandanya tuba ngaha ariko byavye naho nyene iwacu ni mu Burundi twavukiye mu Burundi tuzosubira iwacu i Burundi kuko nta kibi twakoze turacahakunda n'uwo twavukiye sister none nigiki nka wewe wosaba leta mvyeyi leta nkozi nigiki wobasaba kugira ngo bagufashe ndibaza biraza kubashikira vyihuse Allo leta mvyeyi ikintu noyisaba leta mvyeyi papa wacu w'Uburundi perezida wacu w'Uburundi ikintu nomusaba abarundi bafashwe yuko bo batahukana mu Burundi icyo nicyo kintu gikuru nosaba kuko turahangayika cyane iyo badutwaye mu busho nibanadutana ariho n'abandi bari mu mpimba none nk'abari mu mpimba baba babatwariye iki babahora ubusa kuko ikintu impimba n'ikintu gikomeye cyane birumvikana yuko uba wakoze ikintu gikomeye nk'abarundi baba babahoye iki koko
nta kintu gikomeye baba bagufatanye atari uko atacyangombwa ufise nka kujya bakubaza identite mu Burundi ukavuga ntayo ufise bagaca babafata bakabasopa mu mashako bakatura amatelefone yabo bakayabaka bagaca babandikira amadosiye hari n'igihe abamabuja babo mu makontra baba babandikira amadosiye atari ibyo bakakwandikira ko asize wivye ubujinzahabu cyangwa wasize umukubise bagutwara mu mpimba ariko bakwagiriza ariko batamanjije kubaza batamanjije kugira itohoza. Okay, merci beaucoup. Ngomba kwanza manze ndagushimire kuba wiyumviye kwitura ingorane ufise abarundi n'abarundi kazi. Ndibaza benshi bavyumvise, ndibaza yuko benshi biraza kubashikira vyihuse. Ndifuza rero yuko mwomererwa neza hama ndabibabwiye ndabibamenyesheje yuko ibi bintu tuzobishikana kure kugira ngo mwumvirizwe namwe abarundi mwumvirizwe kuko nta murundi akwiye vraiment guhohoterwa. Sawa, merci beaucoup. Urakoze na harakandi kabazo kamwe nashaka kubashikiriza. Papa wacu Joel yaratubwiye dutange sasa 50 ngaha Saudiya mu Burundi nka saa 10 mu Marundi yuko hari udukagira twemeza ko turi abarundi naho igipolisi cyo dufata kakabona agapapuro atana kimwe babaye ariko ubwo bupapuro twarabuguze mu baranabuhagarika ariko naho bakagufatana nta kintu na kimwe kagufasha. Nashaka kumenya ako gapapuro bakamumbariza nk'umupapa wacu turabana bakatubaza tukamenya akamaro k'ako gapapuro kubera n'ubu twaratonze amahera kandi twaje guca ubuzima nyine birababaza bikanariza bakanabudufatana ubwo bupapuro ariko bakanabandanya baduhohotera. None uri kuraraba wumva iyo yari systeme yo kubarya amahera cyane? Ntabyo nzi kubera ntacyo budufasha naho bakagufatana ukakabereka ntacyo kakumarira kandi ego none uri kuraraba ubwo bupapuro babo bafatanye urumva baca babatwara mu gasho? Ego baragutwara mu gasho kandi ugahemuka uri no mu mpimba canka amezi abiri amezi angahe bakanabafata nabi abakobwa bari mu gasho baboneraho ibintu byinshi n'ubigipolisi natwe nidusohoka ngo tujye no kuri ubwo buzi no tugenda amabuja babo ntibaduhembe bakatubwira baraduhamagarira igipolisi ubwo buzima tubayemo. Pole sister, ndibaza yabumvise cyane. Ndababwira ati pole sana, bizogenda neza, biragenda neza. Ndibaza benshi baraza kuvyumviriza kugira ngo bagire ico bafashije abavukanyi bacu, abavukanyi b'abarundi. Ndibaza baraza kugira ico babashikirije n'ico babafashije. Nagomba ndagushimire cyane kuba wiyumviye gutura ingorane zawe zishikira abarundi ukazishikiriza abarundi muri rusangi. Namwe murakoze cyane ndashimiye Kezi kuba mugize akigoro nkaka mukatuvugira nk'abarundi mukaba mugiye gushikiriza ikiganiro cacu mukaba mugiye gushikiriza icifuzo cacu no kudufasha. Turabashimiye cyane, Imana ibahezagire cyane. Ego namwe murakoze sister, mubandanye mumererwa neza, biraza kumera neza hama ndibaza nk'abarundi muzomererwa neza, bizogenda neza cyane. Murakoze cyane, Imana namwe ibahezagire. Ego sawa. Urumva yuko abarundi bafise ingorane zikomeye cyane bari mu mahanga mu gihugu ca Saudiya. Ndababwira ati hari kuri KZ Media iyi nkuru ndifuza yuko ishika kure, mbwira indongozi z'u Burundi ndetse n'abantu b'indongozi kugira ngo bagire ico bafashije abarundi bacu
abavukanyi bacu murumva yuko ari ibintu bikomeye gufungirwa mu mahanga ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bibabaje ngo bagafatwa bagakubitwa bakamererwa nabi ndabasavye mugire ico muwafashije nk'abavukanyi kugira ngo baronke akoyoko kugira ngo bamererwe neza bumve yuko ari abarundi aho bari hose hari kuri KZ Media ndababwira ati kora subscribe kugira ngo iyi nkuru igire aho ishitse kuko ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu bibabaje cyane kumva umuvukanyi wacu w'umurundi ari mu mahanga agira ingorane nk'izo ni ibintu bikomeye cyane ndifuza ko mubishikana kure ndabibasavye murakoze cyane kudukurikirana